Shalom, ndabaramukije cyane bifuriza amahoro ya Kristo Yesu muganze imitima yanyu. Ndabaye kaze mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Uyu munsi rero natewe iteka ndi kumwe n'abashitsi muri studio. Yeza cyane. Abakozi b'Imana ndabiyegereje mwese bahezage. Amen. Abantu beza buzuye Imana, buzuye ubwiza bw'Imana n'ukuri. Ndanezerewe ku bwanyu cyane. Abakozi koza kubona natwe uyu munsi. Uyu munsi rero murabona ko turi n'abashitsi beza cyane, abakozi b'Imana. Ndabaye kaze kwisaheza ke. Amen. Ijambo ry'umunsi. Uyu munsi ndifuza kuganira namwe hejuru y'isezerano ry'Imana. Ariko reka turimba akavezi kamwe bituma nadusoma Bibiliya. Amasezerano yose ni kw'Imana yakomejwe n'amaraso y'Umwami wacu Yesu. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Unyemereza uzamura ibiganza byacu ku Mana. Haleluya. Mu gihe tuzishuti tugumane kwizera, Yesu niwe shuti izahorana natwe. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Kasi mu murongo umwe ndetse mu gitabo cya Zaburi 105:8. Haleluya. 105:8. Umutima wanjye uranezerewe nimba ari ukubera turi kumwe n'abantu benshi uyu munsi. Umunsi ndanezerewe cyane. 105:8 haravuga ngo yama yibuka isezerano ry'iminsi yose. Ijambo yashinze yama yibuka ko urungano rugenda rukurikira ushitse ibihe igihumbi. Amen. Amen. Nimba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe, hagarara ku musozi n'ukuri iva kuba ariyo yabivuze, ihora ariyo kwizerwa. Haleluya. Ishobora kwivuguruza n'ukuri izobishiza. Muhumure ufite Imana ikomeye, idashobora kwirengagiza amarira yawe. Bakunzi b'ijambo ry'umunsi, muramaze n'ijambo rivuga ngo Imana yacu yama yibuka isezerano ry'iwe. Nimba hari icyo Imana yakuganirije uriko urasoma Bibiliya, uriko urasenga, izogishitsa. Irashobora kutagishitsa kuri jewe yarakimbwiye, ariko hariho abana baje hari umunsi bazosigura. Dawudi yavuze ngo yama yibuka isezerano ry'iminsi yose. Haleluya. Nta munsi n'umwe Imana itazibuka icyo yambwiye. Yama yibuka isezerano rye iminsi yose. Ndafite umunezero mwinshi kuko icyo Imana yasezeraniye ntabwo ize kibagira. Uburushi uburemere ukadukurikirana, reka ndakubwire icyo Imana yakubwiye izogishitsa.
mu Baroma haravuga ngo n'Imana izizura izapfuye izayita ibitariho ibiriho. Widoge widodombe, dufite Imana izizura izapfuye. Yavuze ngo ijambo yashinze yama ryibuka uko urungano rugenda rukurikirana gushitsa ibihe igihumbi. Yama agenda akurikirana akavuga ngo yabwiye Patrick kino, yakubwiye Kevin kino. Imana yacu yama yibuka icyo yavuze. Imana yacu yama yibuka icyo yavuze. Unafite icyo Imana yakubwiye? Imana yacu ntabwo izayibagira. Ndakwifuriza rino jambo mu kwezi k'umunani Imana igushikana icyo yakubwiye. Amen. Mu kwezi k'umunani Imana iguhica yakuvuzeho. Amen. Mureke mbabwire ibintu bitatu Imana yanganirije ejo bituma isezerano ryacu rishika. Ikintu cya mbere yarambwiye ngo no kuguma ku musozi, kuguma ku gicaniro. Haleluya. Kuguma muri presence y'Imana, kuguma iruhande y'umwami, kuguma mu bikari by'umwami. Haleluya. Ico haleluya kizatuma Imana ishikana icyo yambwiye. Hari ijambo rivuga ngo mbega ninaza nzosanga kwizera mu isi. Ndifuza ko Umwami Yesu umunsi azokuzanira igisubizo cyawe senga izogusange muri presence yawe. Amen. Haleluya. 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 Kuguma muri presence yayo, kuguma ku cy'Imana yavuze. Mana warambwiye icyambere tizibesha oya ishakabiri irimabazi agata itagata tijambo yivugiye ubwayo kurikirana imyaka ibihumbi. Tuzamureza mu haleluya haleluya haleluya. Muyi iba kurebe ikidari kugire neza gutyo. Haleluya. Babwire icya kabiri kwatura ibyo twizereye, kuvuga ibyo twizereye, kwatura ibyo twizereye, atura ibyo twizereye, kubivuga he ku mugaragaro. Mu Baheburayo haravuga ngo dushishikare kwatura ibyizigiro zacu kuko yasezeranye. Icya mbere tizibesha icya kabiri irimbabazi icyagata tijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Icyambere nabwizibesha oya icya kabiri irimbabazi icyagata tijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Icyambere nabwizibesha oya icya kabiri irimbabazi icyagata tijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Icyambere nabwizibesha oya icya kabiri irimbabazi icyagata tijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Haleluya haleluya. Ushishikara kwatura ibyizigiro zacu. Satani ntakigira gutera bakubwire ngo byaratevye tibikibaye icyo Imana yavuzeho kizoshika. Haleluya. Icyo Imana yambwiye yambaye ibuka isezerano ryiwe iminsi yose. Ijambo yavuze arikurikirana kugeza imyaka igahe? Imyaka igihumbi. Icya gatatu semeni amen. Icya gatatu dusenge kurwanya ibyiyumviro bya negatifu mu buzima bwacu. Hari igihe Satani aza akakongorera akakubwira ntumwemerere kwaza mu byiyumviro byawe. Bavandimwe, icyo Imana yadusezeraniye izobishitsa. Wewe hagarara ku munara. Hagarara he? Ku munara. Habakuki yaranditse muzuhagarara ku munara. Haleluya. Genda usenge wongera usenge wongera utandukanye gusenga kwawe kuko ariho nzagukiriza nzagirika abonyishimwe zawe. Ugende uhagarare ku munara
Imana yagusezeraniye izogishitsa. Amen. Iwemerere Satani ko aza kukuganiriza. Dufite Imana izayishura amasengesho yabera. Yesu abahezagire. Amen. Reka dufatanye dusengane nawe. Wewe uri kuradukurikirana. Reka dusengane nawe. Iri sengesho rivuga ngo Imana dushikanire Imana yadusezeraniye. Tumubyifuza mwe. Aricyo tubwiye tujyanye. Aricyo tubwiye turi mu masengesho. Aricyo tubwiye mu nzozi. Haleluya. Aricyo tubwiye. Ndakibuka icyo yambwiye. Haleluya. Amen. Nukuri nawo. Icyo yavuze. Icyo yavuze, icyo yavuze, aragisohoza. Dusenge. Data mu izina rya Yesu. Turagushimira ko duhaye ijambo ryawe. Hari ibyo wadusezeraniye turyana, hari ibyo wadusezeraniye turi mu masengesho, hari ibyo wadusezeraniye mu ijambo ryawe. Waba wibuka isezerano ryawe iminsi yose. Ijambo wavuze uzorisohoza. Haleluya. Uzogusohoreza icyo watubwiye Mana. Haleluya. Mana, turasenze twaturaye uko hari icyo wadusezeraniye Mana, hari icyo wadusezeraniye Mana. Amarira ya Ana yavuye mu sange, amarira ya Sara, amarira ya Sara yavuye mu Isaka. Yosefu ari mu ngoyi, Yosefu ari mu ngoyi, yabaye imikoma. Nawakwiringiye Imana, yimukire awayikoreye bakowe n'isoni. Nawakwiringiye Imana, yimukire awayikoreye bakowe n'isoni. Tugiye gusubiramo mu ijambo akaguma. Ngiye kubwira ijambo rimwe. Ubu buri umaze iminsi myinshi kurarira. Iki gitaramo cy'uyu munsi kikuremera ishimwe. Ndakwifurije Imana ikuremere zaburi yawe. Haleluya. Imana ikuremere, dufite Imana izirema ishimwe.
kwa mwana w'inayimi barababwira ngo mushiri ikiziga hasi tuzabizemeye ngo Yesu amukoraho nyina yarira bababoroga aramubwira ngo mwana uzuka. Haleluya. Hari ibyawe bisa n'ibipfuye ariko dufite Yesu. Dufite Yesu azazura ibyapfuye. Dufite ibyawe byapfuye tubibane nawe dusengane nawe. Haleluya. Erega mani imigambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose ihora ari myiza. We wabohoye Pawulo na Sila wabonye agahinda ka Yabesi wasuye umwana wa Yairo. Erega mana imigambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose ihora ari myiza. We wabohoye Pawulo na Sila wabonye agahinda ka Yabesi wasuye umwana wa Yairo. Wasuye umwana wa Yairo. Wasuye umwana wa Yairo. Wasuye umwana wa Yairo. Erega mana imigambi yawe ku mwana ibihe byose ihora ari myiza. We wabohoye Pawulo na Sila wabonye agahinda ka Yabesi wasuye umwana wa Yairo. Wasuye umwana wa Yairo. Haleluya. Wasuye umwana wa Yairo. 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 Dufite Yesu azazura. Haleluya. Dufite Yesu azazura ibyapfuye. Ageze kwa Lazaro yarababwiye gute ngo nimukure ico kibuye mu aca ahamagara ngo Lazaro byuka. Abyuka mu muntu wari usinziriye. Dufite Imana izizura ibyapfuye. Izayita ibitariho. Dusenga Imana yacu. Nasengeye umuntu wese uri kuramurikira afite ibintu byose n'ibipfuye. Mu kwezi k'umunani ndatangaje ngo bizure. Mu kwezi k'umunani ndatangaje ngo bizure wa Mana. Mu kwezi k'umunani ndatangaje ngo bizure. Zura mwana. Zura ibyacu bisa n'ibipfuye wa Mana. Zura ibyacu bisa n'ibipfuye. Turagukunda Yesu. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abahezagire cyane. Turabakunda.